Llegó la nueva línea premium de pollo a McDonald's. Pechuga Classic con pechuga de pollo crispy. Mi pollo, ¿puede ser grill? Sí, claro. Pechuga bacon con pechuga de pollo grill. La mía la pedí empanada. Sí, puede ser también. Y pechuga honey mustard con pechuga de pollo crispy o grill. Ah, sí, yo quiero esa con el pollo crispy, por favor. Nueva línea premium de pollo. 3 nuevos sabores, 2 opciones de pechuga, 6 combinaciones. Una verdadera confusión de pollos en McDonald's.